Te u tā hake ki he ʻAfiona. Te u punou ʻo hanga ki ho temipale tapu na. Te u fakamālōʻia ho huafa. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa ʻoku faihonua. Te u fakalāngilangiʻi koe, ʻio, ʻo pulu ʻi haʻa ʻatā ʻOtua. Ko e ʻaho ni pē, talamai ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni. Ui kimautolu ke mau fakaongo ki hoʻo folofola. Ke mau tali ko au ke fakalāngilangiʻi hoʻo ʻofa ʻi he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e fai pē kamata ke tau fakafetaʻi mo tau lotu ki hotau ʻOtua he pongipongi ni, 639 ʻo e simi, 639. Ko e ʻOtua ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē. ʻOku hoko ʻa e foaki ʻi he meʻa moʻui ē. Lave ai pē kitautolu ko e kainanga ʻo e fonua ʻo māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fā e konga. Pea ko hai ʻe lāunga ʻofa ki he ʻofa ulufau, ʻa e fekauʻi mai ʻa e foha ke huhuʻi ʻa koe mo au. Mate fuʻu he angahala, loto ʻe ka palakū. Ka ne hifo ʻo pekia ke ta maʻu kitaua ʻau. Veesi fakaʻosi. Ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau? Ko hai nai ʻe kākunga mo e ʻofa ʻe folau? ʻIkai ngata ʻi he hiva, fasi ko e leʻo pē, ʻatu pē hoto kotoa, sino, loto, laumālie. māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova Sāpaoti. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua māʻoniʻoni ʻaku fau. Talaloto ʻa e pēteliake ʻoku kilukilua, ʻoku taumamaʻo taʻehāpulea. Pea ʻoku fakamoʻoni homau laumālie, ko e ʻOtua koe ʻi he taukakapa mei he kamataʻanga. Ko e ʻOtua koe ʻo e lolotonga. ʻIo, pea naʻa mo e kahaʻu na, ko e ʻOtua koe ʻo e kahaʻu. He kuo alaisia pea ala ʻi kolonga. Ke fakamoʻoni ʻoku tatau pē ʻa tuʻa pea mo loto. He ko e koloa, he ko e nāunau ʻo ha ʻOtua lahi. Fakafetaʻi homau laumālie. Fai mai ʻa e hala fononga ʻa e vaka hoʻo lotu. Ke mau tūʻuta ki he Sāpate hono ua ʻo e tumutumu ʻi māhina ʻo e vaeuanga taʻu. Ke fai ai ʻa e hala fononga ʻo taimi. Ke kakapa ki ha ʻitāniti ʻo e moʻui na. Ka ʻoku mau fai pē mo e ʻānau ʻa e pēteliake. ʻE ke mau fai ha lea pe ha tautapa. ʻA mau ʻoi mai longutuʻuli kimautolu he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻIkai ha potu ʻe feʻunga. Pea talaloto ʻa e punake. ʻOku ʻikai pē ha potu ke u tuʻu mei ai ke fai ha lotu ki he ʻAfiona. He ko e poto palakū he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. Ka mau tautapa fakataha pē mo e tokotaha ko ē. Tuku muʻa ke mau hula atu he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Taʻataʻa naʻe lilingi he funga kolosi. Taʻataʻa naʻe ʻikai liua koeʻuhi ko ha māʻoniʻoni. Ka naʻe liulalo ke foa hono makamaka. Pea hua hono taʻataʻa ke ʻufiʻufi ai ʻemau angahala. ʻE talu ai ʻemau fakamoʻoni he ʻao ʻo e ʻAfiona. He ʻikai lava he tangata mo ʻene angahala. Kae lava ia he ʻOtua ʻo e māʻoniʻoni ke ne vete ange kimautolu. ʻO fai ʻo taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu hoʻo ke mau ʻinasi he Sāpate fakakoloa ko eni. Laumālie houʻeiki. Haʻa kainangitau ʻi tui. Maʻa haʻa matāpule. ʻO e faifekau pule ʻo e vahefonua. Maʻa haʻa lotu. Setuata ʻe tama mo fāmili. Siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Maʻa e kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kau sialea teuteu homau Saione. Ke fakamoʻoni ʻoku ʻi ai e kau sialea feʻunga. ʻO nau mamahi ka mau moʻui ai. Fakafetaʻi homau laumālie. Koloaʻia e taʻe potungāue. ʻA mai talamou mo e finemui aʻusia ʻemau fānau. Fakafetaʻi homau laumālie. ʻOfa, ʻau fuatō, kuo ke fakakoloaʻaki kimautolu. Mau kau ai he Sāpate fakakoloa ko ē. Sāpate kuo makatukituki ʻa ko e Sāpate ʻo e taliui moʻui. Kuo ta ʻo ha tangata, mau teu ʻo ʻamanaki ki ai. ʻE mau fakamoʻoni ʻa e fakamahuʻinga ʻi he siasi. ʻA e mahuʻinga ʻo ha tangata he loto fale ʻo e siasi. Nautolu ʻa e ʻulu ʻo e fāmili. Pea mo nautolu naʻa nau tali ko e moʻui ʻi he ui ʻa e ʻAfiona. Pea ko homau ui ʻa hono teu fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa. Ko e ʻumaʻā ke u fakalongo, hiki mai ngaahi hape pea tā. Feʻunga pē ia. ʻE fai ʻaki ʻeku fakalāngilangi he ʻaho. Fakafetaʻi mālō ʻemau koloa. Kei koloaʻia e loto fale ho lotu. ʻI ai e kau tangataʻeiki ho lotu. Ngaahi tamai. Ka mātuʻa ʻe ui kimautolu mo homau ngaahi kakai. Fakafetaʻi homau laumālie. Ke ʻomi ke mau ʻinasi he koloa. Tāpuaki ke fakakoloa. folofola. Kapau ka hoko ʻo aʻu hoʻo folofola, tuku ke hoko e mataʻikoloa. Mau fakamoʻoni, ko e kaungā moʻui kimautolu he moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau ʻalu atu, mau moʻui atu. Tuku atu ki he ʻōlita ʻa e ʻAfiona. Fai mei langi siʻomau tāpuaki mo fakamonūʻia. Ke tali ʻa e ʻofa lotu mo e huku ʻoku mau fai. ʻOku mau lotu ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Hāʻele mai ʻo folofola, hoʻo folofola. ʻOku fie fanongo hoʻo kakai. Tali ʻa e ʻofa lotu mo e huku ʻoku mau fai atu ni. Mau lotu kole kātoa ngaahi mālohi ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Saame 138. Saame 138. Tau lau pē ia ʻi he founga maheni. ʻOku pehē ʻe he folofola: ʻOku ou fakafetaʻi kiate koe ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he ʻao ʻo haʻo ʻOtua, ʻi taha ʻe ia koe. Naʻa mo na tautakuaʻina kai. Ko mei, ko mei, ko mei. 8, ko e matamau ia, veesi hono 4, ʻo tuku ki hono 8, hiki mei ai ki hono 16, ʻo tuku ki hono 20. ʻE pehē ʻi hono fakalea. ʻE toki fakataha mai ʻa e kau mātuʻa ʻo ʻIsileli, ʻo nau aʻu ki he Sāmiuela ʻi Lama. Pea nau pehē kiate ia, Ko eni ʻoku ke motuʻa ko hoʻo fānau, ʻoku ʻikai ke na fou ʻi ho ngaahi founga. Ko ia ke ke fokotuʻu haʻatau tuʻi, ke fakamaau kiate kitautolu, ʻo hangē ko e ngaahi kakai kotoa pē. Pea naʻe hā fau ia ʻia Sāmiuela ʻa e meʻa, pea nau pehē, ʻOmi haʻatau tuʻi ke fakamaau kiate kitautolu. Pea lotu ʻa Sāmiuela ki he ʻOtua, pea kole ʻa Sihova kia Sāmiuela. Fanongo ki he lea ʻa e kakai, meʻa kotoa ʻoku nau lea ʻaki kiate koe. He ʻoku ʻikai kuo nau liʻaki, ka kuo nau liʻaki au ʻi he nofo ʻo honau tuʻi. Ko e anga ia ʻo e meʻa kotoa ʻoku nau fai, ʻi he ʻaho naʻa ku hake kinautolu mei ʻIsipite, ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni, naʻa nau liʻaki au, ki he ngaahi ʻotua kehe. ʻOku pehē foki ʻenau fai kiate koe. 16. Pea te ne toʻo hoʻomou tamaioʻeiki mo hoʻomou kau kaunanga, mo e lelei ʻo hoʻomou fanga pulu, mo hoʻomou fanga ʻasi, ʻo ngāueʻaki ʻi heʻene meʻa ʻaʻana. ʻA e vahe hongofulu ʻo hoʻomou fanga sipi, mo e fanga kosi. Pea ko kimoutolu, te mou tamaioʻeiki kiate ia, pea te mou tautapa ʻi he ʻaho ko ia, koeʻuhi ko e tuʻi naʻa mou fili maʻamoutolu. Pea ʻe ʻikai tali kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ko ia. Ka ka ʻikai ke fanongo ʻa e kakai ki he lea ʻa Sāmiuela, pea nau pehē, ʻIkai kuo pau ke ʻi ai haʻatau tuʻi, koeʻuhi foki ke tau tatau mo e puleʻanga kotoa pē. Ē. Tolu e lēsoni ʻe lau maʻatautolu ki he hoʻatā ni. ʻA ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, 4 e vahe, 13 e veesi, ki hono 5 ʻuluaki ʻo e veesi. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, 2 Kolinitō, 4 e vahe, 13, 5 e vahe, ʻuluaki e veesi, veesi 240 ʻo e Fuakava Foʻou. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Ko e meʻa ʻi heʻemau maʻu ʻa e Laumālie tuli, Tatau mo ia ʻoku lau ki ai ʻa e Tohi Tapu. Naʻa ku tui, ko ia naʻa ku lea. Pea ʻoku mau tui foki, ko ia foki ʻoku mau lea. He mau ʻilo, ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū, te ne fokotuʻu kimautolu foki mo Sīsū. Pea ʻatu kimautolu fakataha mo kimoutolu. He ko e meʻa ko ia kotoa ʻoku maʻa mautolu, koeʻuhi ke opeope ʻa e kelesi, ko e meʻa ʻi he tokolahi ʻoku maʻu ia. Pea fakautuutu ai ʻi heʻenau ngāue ʻa e fakafetaʻi, kae ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, ʻoku ʻikai te mau foki, ka neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni, ka ʻoku fai ai pē ʻa e fakafoʻou homau tangata ʻi loto ʻo hokohoko ʻaho pē. He ko homau mamahi maʻamaʻa ni momole, ʻoku ne fakatupu maʻamautolu ha langilangi mamafa mo taʻengata, ko e meʻa fungani ʻi he fungani angafau. Lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokangaʻi ʻa e meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā, ʻoku fakataimi pē. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā, ʻoku fakaʻitāniti. ʻIo, neongo ʻe veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka mau ʻilo kuo ʻi ai ʻi he langi ʻamau fale, langa ʻe he ʻOtua, ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻo e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku tohi ʻe Maʻake, vahe 3, veesi 20 ki he 30. Maʻake vahe 3, veesi 20 ki he 30. ʻA ia pē ʻoku fakaʻosi. Pea nau ʻalu ki ha fale, pea toe fakataha mai ʻa e kakai. Ko ia, naʻe ʻikai te nau lava ke mama ha konga mā. Pea fanongo ki ai ʻa hono kāinga, pea nau ʻalu atu ke puke ia. Naʻa nau pehē, ʻoku ne sese. Pea ko e fālau ʻa e kau sikalaipe naʻe ʻalu hifo mei Selusalema, naʻe pehē, ʻoku ʻiate ia ʻa Pelisipuku. Mo eni, ko e pule ʻo e kau tēvolo, ʻoku ne fai ai ʻene kapusi tēvolo. Pea ne ui ange kinautolu, ʻo ne lea ki ai ʻi he ngaahi fakatātā ʻo pehē, ʻE lava fēfē ke kapusi ʻe Sētane ʻa Sētane? Ka ko ha puleʻanga, kapau ʻe māmāvahe ʻo fetuʻusi, ʻe ʻikai faʻa tuʻu ʻa e puleʻanga ko ia. Pea ka ko ha ʻapi, kapau ʻe māvahevahe ʻo fetuʻusi, ʻe ʻikai lava ʻe he ʻapi ko ia ke tuʻu. Pea kapau ʻe tuʻu ʻa Sētane kiate ia, ʻe māvahevahe, ʻe ʻikai te ne lava ke tuʻu. Ka kuo pau ke ngata. Talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke hū ki he fale ʻo ha toʻa ʻo vete ʻene koloa, kae ʻoua muʻa ke ne haʻi ʻa e toʻa, pea ne toki lava ke vete hono fale. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe fakamolemole ki he hako ʻo e tangata ʻa e angahala kotoa pē, pea mo e ngaahi lea kovi te nau ʻai ki he ʻOtua. Ka ko eni pē, ʻilonga ʻa ia te ne lea kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai hano fakamolemole ʻo lauikuonga. Ka te ne moʻua ʻi ha angahala taʻengata. Ko hono ʻuhinga, ko ʻenau faʻa lau, ʻoku ʻiate ia ha faʻē. Pea haʻu ʻene faʻē mo hono ngaahi tokoua, pea nau tutuʻu ʻi tuʻa, pea nau fekau ange ke ui ia. Pea naʻe nofo ha fuʻu kakai ʻo kāpui ia. Pea nau pehē kiate ia, ʻEi, ko ho faʻē mo e ngaahi tokoua ʻoku tutuʻu mei tuʻa, ʻoku nau fiemaʻu koe. Ka ka tali ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko hai ia ʻeku faʻē, pe ko hoku ngaahi tokoua? Pea sio takai ia kiate kinautolu naʻe nofo ʻo kāpui ia, ʻo ne pehē, Ko eni ia ʻa e faʻē mo hoku ngaahi tokoua. Ko ia te ne fai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻa hoku tokoua, mo hoku tuofefine, mo e faʻē. ʻĒmeni. Tapu mo e poto tapu ni. Tāpui ke fai e fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Tapu ki he houʻeiki. Haka ʻi hotau tui. Ngā tau ʻOtua. Tapu ki he ongo sētuata. Maʻa mo fāmili, hoa he tangataʻeiki faifekau, mahalo. Tapu ki he kau sialea, teuteu ko e kau sialea. Kau tama Losi. Ka tau mamae ki he ngaahi tamai. Mamoutolu ʻa e kuata. ʻE fakamahuʻingaʻi ʻa e ui ʻa e ʻOtua. ʻO fakakoloa, mo tauhi ʻetau ngāue ʻi he siasi. Ko ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho ni. ʻO tau tuʻu ʻo lilika ki he foki, ko e fononga ʻoku tau fai mai. Naʻe ʻikai ʻa tautolu ʻa e ʻaho. Tau mai ā ko e fononga naʻe fai ʻa e hala naʻe tokamālie. Naʻe ʻi ai e ngaahi peau ia naʻe fasi. ʻI ai mo e ngaahi fale kuo holo. Ka ko e takau he kuata ʻo tangata, kuata tangata. He fakakoloa ʻo e kuata ko ē, mo e taliui ʻo e taʻu ko ē. Tau fakamoʻoni kotoa pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku talitali ʻo māfana kimoutolu. Ke fakakoloa ʻetau taliui moʻui ki he ʻOtua. Ko e ʻānaua ʻo e taliui. ʻE pehē ange mai ha ui, pehē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Tau tali ko au ki hono puleʻanga. Ke fai ʻa hono finangalo. Ko ia te u fakaafeʻi e sētuata. Ne meʻa mai ke fakakakato ʻetau taliui. Tau fakamāʻopoʻopo ki haʻatau folofola. Fakakoloa ko e ʻaho. Mai sētuata. Tapu ki he Sea ʻo e meʻa, Sea ʻo e kau fononga lahi. ʻI he fakakakato ʻo tala mo kāpui ʻi he kuata mahuʻinga ko eni, ʻa ko e kuata ʻa e tangata. ʻO monū ai ʻo koloa, fakakakato ai ʻa e ui ʻo e kau taliui ʻi he 2018. Sea Pituʻuna, ʻomai ko Malanga. Fakaʻamu pē ke fakakakato ʻetau kātoanga taliui. Fakaʻamu pē muʻa ke mou meʻa ki ʻolunga. Fai ʻa e fakakaukau. Taha e kaupita. ʻI ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Naʻe tau. Taha 18. Mē, ʻe 2018. Sea, ko e kakato e taʻu 92. Māhina ʻe taha. Mo e ʻaho ʻe valu. Penisimani, 181. Fakamolemole atu. ʻO fai pē muʻa fakaʻapaʻapa. ʻA e fakakakato ʻa e taliui. Fakamolemole atu. Mo e meʻa ki ʻolunga. Kau fanongo pē miniti ʻe taha. Ko e meʻa ia, fakakakato e taliui. Fakamālō Sea. Fakamālō, fakamālō. ʻUluaki e taliui, Sea, te ke fakakakato e taliui ko ē. Ke puke pē ʻa e faingamālie ko ē. laveʻi pē motuʻa ni. Ko e taimi eni ʻoku ke meʻa mai ai ki he ʻapi ko Moʻunga. Fai hono talitali koe ki he fonua. Koeʻuhi ko e ʻaho ni, meʻa mai kāinga. ʻIkai ha lea moʻua ke talitali atu koe. Mei he tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki setuata, kakai tauhi tui, sekelitali ʻo e siasi, setuata, setuata mālōlō, e tokoua, kau malanga, kau lotu fehuʻi. Pea pehē ki he kau sialea ko eni ʻa e siasi. Mateaki, ko e faifekau ʻo Fuaʻamotu, fakamolemole, mau talitali lelei koe ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e moʻui ia. ʻI he kamata ʻaki ʻetau tali ui ki he 2018. Sea e kātoanga tali ui ʻo e 2018 ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Faifekau Mateaki Fihaki. ʻOku ou kau he fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ke fakamoʻoni he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku lahi ange ʻene meʻa, ʻene meʻa. Lahi ange ʻene kelesi. ʻIa hulu ange ʻa ʻene ʻofa. Fakakoloa ʻa e motuʻa tuʻa ko ē. ʻOku kei tali koā ʻoku ui ʻa e ʻOtua. Hala loto ʻa e punake, hala tauhi mai ke te moʻui. Ka ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ʻoku kei ifo pē ʻa e fononga. Fakatapu mo e haʻa mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua te u tā haʻate. ʻE fakamoʻoni, ʻoku lahi ange ʻa ʻene ʻofa. Motuʻa tuʻa ko ē. Pea ʻe talaloto, ʻe kātoanga tali ui, Moʻunga Heamoni, 2018. ʻOfa atu. ʻOfa atu ʻetau tali ui, kau malanga mālōlō, ʻe Sape Fevaleaki, molemole kuo mai. Kulī Haʻapai Potauaine. Mālō. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo e ʻEiki, ʻoku mohe ʻi he malumalu. ʻOku lau ē kia Sihova, ko hoku tukupaʻanga ia, ko hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua, ko lau. Mālō. Kau atu pē kau malanga hoko. Na hili pē muʻa e malanga hoko kae kau malanga hoko. Molemole Paiva. Kātoa mai tau hiva. ʻIlo pē naʻe lahi hoʻomou teu. Tangataʻeiki Setuata Lahi, Kalafi Tuiaki. Ko e hūfanga atu fakatapu, ko e kamata ʻi he ngaahi. Ko e lahi ʻo Sea, tā mo ke fai fakafetaʻi. Mālō. Ko e ʻOtua mo e ʻofa. Ko e lau fai atu e fakafetaʻi ʻa e ʻaho ni. ʻA ia ʻi Seli ʻa Paula. ʻA ia ʻi he ua ʻi Seli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 3 e vahe, 4 e veesi ki hono 6. ʻI ai, fakahinohino ko ia ʻa Paula. ʻIa ko eni. Ui ko Kalaisi. ʻI ai haʻamau falala pehē. ʻE feangai ia mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e pehē ʻoku mau feʻunga. ʻE kimautolu. Ka ko homau feʻungaʻunga ʻoku mei he ʻOtua. ʻA ia foki naʻa ne ngaohi kimautolu ke feʻunga mo e lakanga. Talafekau kimautolu, Fuakava Foʻou. ʻOku ʻikai ʻi he tohi, ka ʻo ha laumālie. Ko e tohi ʻoku nofo ke tāmate, ko e laumālie ʻoku nofo ke fakamoʻui. Himi 404, Laumālie meʻa mai, naʻa feitaulalo. Tali ʻeku feinga ni, haʻu ʻo silaʻi au. Ka kui ʻo kai mai, ngaahi hafa. Veesi fakaʻosi, Laumālie toputapu, fakamoʻoni ki ho foha. Fuʻu ongoʻi hoʻo haʻu, ʻi hoku ʻatamai kotoa. Hilo ʻi Loʻau, mo fakaʻofoʻofa. Larissa Lotofonua. Ko eni. Ke tali hoku ui, ʻoku fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻEku kau he ui moʻui ʻo e taʻu. Naʻe fai e ui he taʻu kuo ʻosi, te nau tali moʻui. Pea u ʻilo, ko e ui ʻoku ua pē. Ko e ui ki māmani, mo e ui ki faʻitoka. Fakafetaʻi, ko e kau pē he ui ʻo e kakai ʻoku moʻui. Tali ʻaki hoku ui ʻa e folofola ko eni. Tohi ʻa Maʻake vahe 3, pea ko e veesi 3 ki he 5. Pea pehē ia ki he tangata naʻe nima mate, tuʻu mai ki loto. Pea pehē kiate kinautolu, ko e fē ʻoku ngofua he Sāpate, ke fai ha lelei, pe ke fai ha kovi, pe fakahaofi moʻui, pe tāmateʻi. Pea nau fakalongo pē. Pea vakai, foli takai ʻe ia kiate kinautolu ʻoku ne tuputāmaki heʻene mamahi, he te ke sio honau loto. Pea ne toki pehē ki he tangata, mafao atu ho nima. Pea mafao atu, pea ne toe moʻui mai hono nima. Ko ia e kiʻi veesi, tali ʻaki hoku ui. Mālō. Mālō, Leka. ʻOi. Hangē ha maama, hangē ha lea, hangē ha vāngana, ha vai mei tafea. ʻI kolo tapu ʻoku nau ongoʻi, naʻe pehē ʻa e anga ʻoku nau. ʻOfa lahi atu Sea. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, e tauhi moʻui kuo ne fai, pea u aʻusia ai ʻa e taʻu ʻe 83 eni he moʻui. U aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko ē. Talamonū atu ki hoku fanga tokoua, ʻoku nau tali ko au he ʻEiki he efiafi. ʻI he ʻapi ko Moʻungahela. Fakatauange ke mou maʻu ha ʻaho tali ui fonu kelesi ia pea monūʻia foki. Pea ke tau toe maʻu ngaahi ʻaho tali ui pehē ni he kahaʻu. Potu folofola, Saame 149, ko e ngaahi lea ko eni. Haleluia, hiva ki he ʻEiki ʻaki ha hiva foʻou. Fai hono fakamālō ʻi he fakataha ʻo ʻene kau lotu. Ke fakafetaʻi ʻa ʻIsileli ki he ʻAfiona naʻa ne ngaohi ia. Ke tomeʻe ʻa haʻa Saione ʻi honau tuʻi na. Ke nau fakamālōʻia hono huafa ʻi he meʻe. Ke nau hiva kiate ia ʻi he tālali mo e haʻape. ʻOku mahuʻingaʻia ʻa Sihova ʻi hono kakai, te ne ʻai ke fakaʻofoʻofa ʻa e kau kātaki ʻaki ʻa e fakamoʻui. Folofola himi ʻoku manako hoku loto ke fakafofongaʻi ʻaki hoku tali ui, ko e 409 himi, pea ko e veesi fakamuimui. Hoto ʻofa he maka ni, ʻene fakafale mai. Pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē, ke nofo maʻu he malu he ola. ʻOku ʻofa he makaʻi, fakafale mai, pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. Pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Sīsū ē, ke nofo maʻu ʻi he malu pea Mālō, ʻia tau kolo. ʻĒmeni. Ko e founga ʻe ko au moʻui, ʻoku ou fai he 2018. Ko ia ko Solomone, Palōveape vahe 4, ʻa e ngaahi veesi ko eni. Tama tokanga ki heʻeku ngaahi lea. Fokotuʻu telinga mai ki he ngaahi meʻa ʻoku ou lau. ʻOua naʻa puli ia mei ho mata. Tauhi ia ʻi ho loto ʻi loto. He ko e moʻuiʻanga ia ʻo kinautolu ʻoku maʻu ia. ʻIo, ko e meʻa faitoʻo ia ʻoku ne fālutu ʻa hoto sino kotoa. ʻI he meʻa kotoa ʻoku ke tauhi, lama ho loto. Muʻomuʻa ke lama ho loto, he ʻoku founga mei ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ʻasi ʻi he moʻui. Ko au ia ʻoku ou fai. Mālō. ʻE ʻo Tiaki. Ko au ē. Ko e Saame te u lau ai ki he tali ui. Saame hono 100, veesi ʻuluaki ki hono 5, ʻoku pehē: Mou mavava ki he ʻOtua ʻe ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua, ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona, ʻio, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia fakamālō ʻi hono huafa, he ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Ko e himi te u hiva ai, ko e 630, ʻoku pehē: ʻA hake kāinga mo fakafetaʻi, Kaveni. Fakafetaʻi, ʻe tali ui moʻui ʻa koe. ʻIo. ʻOku te tuʻu taʻemaʻa pē. ʻIo. He ʻao ʻo e ʻOtua, tali fiefia fakamoʻui. 31 ngaahi Saame. ʻE ko e veesi ʻuluaki mo e ua ʻoku pehē, ʻEiki, kuo u hūfanga ki he ʻAfiona. ʻOua naʻa tuku au ke u mā ʻo tangi. Ka ʻi hoʻo totonu, ke ke fakahaofi. Fakaongo mai ho fofonga. Kuo ke hoko kiate au ko e fale toenga. Ko e koto fale tau ke fakahaofi. 518 himi no veesi ʻuluaki. ʻE fakaʻofoʻofa ʻo ngaahi loto hā. ʻEiki mo ʻosi pē ʻa ho laumālie. Ke masani ʻa e fau. Ko e ngaahi fale tapu. ʻOli ke pata mai. Pau no fai. Fakatapu, ʻofa atu mo e fakafetaʻi, ʻosi kakato mo fakakato he sea mo tau sia lea. Ko ena toe ki mui kātaki, ia ke toe tali hoʻo ui, e lea i maʻu. ʻE Kuave Pesini. Kuave. Mālō. Tali ai hoku ui, Sefanaia vahe 2 veesi 3. Fili kia Sihova ʻa e kau vaivai ʻo e fonua. ʻA kimoutolu ʻoku mou fili ʻa e konisitūtone. Mou vivili ki he faitotonu, mou vivili ki he angavaivai. Heiʻilo ʻe fufū kimoutolu he ʻaho ʻo e houhau ʻa Sihova. ʻĒmeni. ʻĀmeni fonua. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē. ʻIo. Laʻā ʻoku laumālie Sīsū ē. Neongo ʻete poʻulia he langi ʻaoʻaofia. ʻE maama pē kātaki. Sīsū. Sione vahe 4, veesi 16. Pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu. Ko au pē ko e maama ʻa māmani. Ko ia ʻoku ne muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻoku te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. ʻApeli Tutahi. Mālō. ʻIo. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova. Kae lava ko hono huafa. Ua ʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. ʻĒmeni. Mālō. ʻOfa Siale. Mai vei ko eni ke tali atu kui he hokotau ko eni. Hā ia ʻia Loma vahe 14, ko e veesi hono 7 ki hono 9 ko ā. Loma vahe 14, veesi 7 ki hono 9. Romans chapter 14, verse 7, 8 and 9. Here it says, "For we don't live for ourselves or die for ourselves. If we live, it's to honor the Lord. If we die, it's to honor the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Christ died and rose again for this very purpose, to be Lord, both of the living and of the dead." ʻE tala ʻe hai ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku moʻui maʻana pē? ʻE tala ʻe hai ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku pekia maʻana pē? He kapau ʻoku tau moʻui, ʻoku tau moʻui maʻa e ʻEiki. He kapau ʻoku tau pekia, ʻoku tau pekia maʻa e ʻEiki. Ko ia, pe ʻoku tau moʻui, pe ʻoku tau pekia, ko e meʻa ʻa e ʻEiki pē ʻa kitautolu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi, pea ne toe tuʻu, koeʻuhi ke ne hoko ko e ʻEiki ki he moʻui pea mo e pekia fakatouʻosi. Mo ko e kiʻi hiva ko eni. Sione Tuʻipōpau. Ko koe. Mālō. Tali atu ʻoku ʻi he Mātiu vahe 11, 28 mo e 29 pea 32 e veesi. Haʻu ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fakalotoa. Toʻo ʻeku haʻamonga pea mou ako kotoa ʻiate au. He ʻoku anga ʻa e anga malu mo e anga vaivai. Pea mou ʻilo ki homou laumālie ʻa e fiemālie. He ko ʻeku kavenga ʻoku maʻamaʻa pē. ʻĒmeni. Mālō. ʻAliveni Tautolo. Maui. Tali ʻoku ʻi he veesi manako, ʻAlofita ʻAisea, vahe 55, ko e veesi 8 mo e 9. He ʻoku taha ʻeku ngaahi fakakaukau, pea taha ʻamoutolu, pea ʻoku taha homou ʻalunga, pea taha ʻoʻoku, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Hangē ʻoku māʻolunga ʻa e langi ʻi māmani, pehē ʻoku māʻolunga hoku ngaahi ʻalunga ʻamoutolu, mo ʻeku ngaahi fakakaukau ʻi he ngaahi fakakaukau ʻamoutolu. Himi manako, 466 himi, veesi 5. Sīsū te ne foaki pē folofola moʻui. Lau ai ki tokolahi folofola moʻui. ʻOmi taha totonu homau loto ke ʻomi. Lea fakaofo, lea ʻoku vou, ko e tufunga moʻui. ʻIo Saafi. Ko au pē ʻi he angahala, ʻe tala pē ki hoku ʻalu. Hao ʻi ho taʻataʻa, ʻi he mate ko. Mālō. Tali atu ʻoku ʻi ai e Saame 119. ʻOku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni. Kuo kailātuʻaki hoku ngaahi leʻo kotoa. Tali au ʻe Sihova. Kau tauhi ʻa e ngaahi fekau. Naʻa ku ui atu ke ke fakamoʻui muʻa. Kau tauhi ʻo ngaahi fakamoʻoni. Poupou ki ai e himi 415, mo e veesi fakaʻosi. ʻOku ʻofa ʻa koe, Sīsū ē, Sīsū ē, ʻe tau taʻataʻa ki maʻu pē, Sīsū ē, Sīsū ē, ʻa ʻE ʻikai ko ia pē, ka ke tau hihiki ʻi he taʻu lahi mamahi. Ke tau ʻilo, tupu ʻa e mamahi mei he kātaki. Mei he kātaki ʻa e lapaʻi ʻo e ʻahiʻahi. Lapaʻi ʻo e ʻahiʻahi. Ko ia ʻa e lotu fakateteki, ʻoku ʻamanaki mo ʻetau fetuku he kelesi fakatoto. Ko ia naʻe hoko ʻoku lelei ʻa e matapā, ʻe hā ʻa e faiva ʻa e ʻOtua, ko e lotu ke toto. Mālō Vaea. Ko ui. Tuʻo lahi hoku ui, kae ʻikai te u tali atu. Sīsū, toe fai hoku ui, hoʻo ui, ui au. Ui au. ʻI hoʻo ui, ui au. Tuʻu ne ai ha ui kehe, ui mei he loto afi. Ui ʻi hoʻo fanga pele ke nau lafi atu ai. Pau eni te u ʻiloa. Fai mai haʻo folofola. Lea mātā mo Samiuela, ko au eni ai. Fai mai haʻo folofola. Fakamoʻoni, ʻo tamaioʻeiki ko au. Samiuela Uasi. Paula Kauka. ʻOi. ʻE tale ʻo kui e Pastor Spice na tō i Sione. No fā e pate. No fā e veesi. ʻOtua ko e Laumālie. Nautolu ʻe hū kiate ia. ʻO pau ke fai laumālie. ʻE fai moʻoni naʻa ku. Moʻoni ki ai e 404 e ʻo himi. Hono fā e veesi. ʻE Laumālie Talanoa ia fungani, ʻo noa fakaʻosi. Vaka ʻe 2017 ki he 2018, Sea, ʻAmai Fangatamai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pole 2018 ki he 2019, Tuʻu mei ʻAmanaki. Fakalotolahi fai ʻe ʻAposetolo Paula. Kolose vahe 3 veesi 23. ʻIlonga meʻa te mou fai, mou ngāue fengāueʻaki. ʻI he ngāue ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. Te ke ngaohi au ʻEiki ʻafē, ke ke ʻo ha maama pehē, ko e ʻa pē ʻoku fungani kae ʻomi ke u sio ki ai, kae ʻomi, kae ʻomi, kae ʻomi ke u sio ki ai, ko e ʻa pē ʻoku fungani kae ʻomi ke u sio ki ai. Pili Faleaki. Tali atu ui. Saame 84. Ko e veesi 10, 11 ʻo e konga. Ko e konga folofola eni. ʻOmi he ʻEiki he ʻaho ni. Tali atu ui. Ko e folofola. Ko e he mo. ʻE ko ha foʻi ʻaho ʻi ho loto ʻa ʻoku lelei hake ʻi ha foʻi ʻaho ʻi ha potuʻanga. Ke u fili muʻa ke u leʻo matapā ʻi he fale ʻo ho kotoa, ʻi haʻaku nofo ʻi he ngaahi teniti ʻo e angahala. He ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā mo e fakakaukau ia. ʻOku foaki ʻe Sihova ʻa e kelesi mo e kolōlia. ʻE ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha ʻiate kinautolu ʻoku laka ʻi heʻene haohaoa. ʻOku moʻoni pē ʻa e punake. ʻEiki ke ke ʻEiki ke hoko atu ʻetau tali ui, ka ma ʻahiʻahi, ʻo te hui, ka ma tau ʻahi, ʻi kole atu. Ko e tangata pē au, ʻe lava pē ʻo fehālaaki ʻi he kilisi, ka ʻoku ʻi ai ha malanga hoko, ʻoku ʻi heni ko e lua ʻo e meʻa, ʻEiki ke mu. Kae ʻikai, ko e mui ʻa e mā, ʻa e tau hili, tau hoko atu ʻetau ʻaho ʻo e tali mai. Ko eni. Saame 143. Tali vave au, Sihova ē, ʻoku toe siʻi pē hoku laumālie. ʻOua te ke hanga kehe meiate au, naʻa ku hangē ko ha hifo ki vanu. Tuku ke u fanongo ki hoʻo ʻofa kei pongipongi. Tuku ke u ʻilo ʻa e hala te u fou ai. He ko koe kuo u hapai ki ai hoku laumālie. Hamusi au mei hoku ngaahi fili, ʻe Sihova, he ʻoku ou toi ki he ʻAfiona. Poupou ki ai himi 448, veesi fakaʻosi. ʻE Laumālie, tali mai ʻa e lotu ʻoku ʻatu. Hāʻele mo mafimafi, haʻu Laumālie. ʻĒmeni. Tavita Levapalani, ʻoku mai, ʻo e tali ui, Saame 86, ko e lake veesi 17, fakamolemole ko ia tō langu lōloa ia. ʻE tali mai. ʻĒmeni. Ko e tali ko au ʻe efiafi ko eni, 10 Sune 2018. ʻAi fononga mo Sione vahe 6, veesi 27. mo ngāue, ʻikai ko e kai ʻa e meʻa ʻoku mole. Kae kai ʻa e meʻa ʻoku loma, pea iku ki he moʻui taʻengata. ʻA ia ʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻe he Sānuʻakama Tangata. Simi 651. ʻOku ou fie tauhi maʻu ho ngaahi fuʻu fekau. Nofo fakalaumālie he taimi kotoa. Siasi Sukulu. ʻUluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, 5 ʻo e vahe, veesi 16, 17, 18, Tonga ki mui veesi 21. Fiefia maʻu ai pē, lotu taʻetuku, fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa pē, he ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua maʻamoutolu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻIlonga pē ʻa e lelei ʻoku ke maʻu ia. ʻIlonga ha meʻa ʻoku faʻahinga mo e kovi, ke fai ʻe ia. ʻO pou ki ai ʻa e kiʻi hiva ko eni. Lava ia ʻetau malanga ʻahiʻahi, fakamolemole, ka ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku taʻomia, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku muʻa, ʻi ai hake. ʻAi, ʻo ka muʻa ke tau lotu ʻi. Fale ko Vahio. ʻAue. Mālō. Hale ʻa Kuhui ʻe 2 Kolinitō. ʻOku ʻi ai e veesi 10. He kuo pau ke tau pātuʻaki ʻi he meʻa kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e fakamaauʻanga ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ke taki taha maʻu hono totongi ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne fai ʻi he sino, ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa ne fai, ʻene lelei ʻIo. Tuʻu fakataha mo ia he tali ui, mahuʻinga ʻo e taʻu ko eni. Tali atu ui e Saame vahe 31, veesi 2 ʻo pehē: ʻOfa mai ʻEiki, he ʻoku ʻiate au ʻa e faingataʻa. Kuo ʻosiʻosi hoku mata ʻi he faʻahi, ʻi he loto ʻo hoku manava. Kuo foki e ivi ʻilonga au ki hoku nima maʻu ʻe tolu. Mālō, mālō, ʻEmani Tonopoʻou, tali ui, Saame 100. Mālō. Ngaahi fakahio. Mālō. ʻOku ke tali atu ui e Saame 55. Saame 55, veesi 1 mo e 2. ʻOku pehē: Fanongo, ʻElohimi, ki heʻeku lotu. ʻOua te ke hangatonu ʻi heʻeku ngaahi hū. Tokanga kiate au ʻo tali mai. ʻOku ou hohaʻa tuku ʻi heʻeku mamahi. ʻOku ʻikai mataʻofi toe tali. ʻOku ou ʻi ai himi 629, veesi 1. Siosaia Tei Tonopoʻou. Mālō. ʻOku mou fanongo naʻe folofola mai, te ke ʻofaʻi ho kaungāʻapi, kae ʻikai ʻoku. ʻOku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, mou ʻofaʻi homou ngaahi fili, pea hūfia kinautolu ʻoku nau fakatangaʻi kimoutolu. ʻOku ou ʻi ai himi 566, veesi hono 4. Fēfē hoʻo fie ʻumaʻia au, au ʻi he tuku fakalielia. ʻO ala ʻo Situʻa. Maui, ʻEiki te u hiva pē hoʻo ʻofa, ʻia kimoutolu kotoa. Fai e fakaikiiki, ʻi taimi mo ʻitāniti. Tali atu hoku ui, lotu ʻa Mōsese, fakahikihiki ʻe he ʻOtua, ʻo ne naʻinaʻi ki ʻIsileli, ʻi muʻa pea nau laka atu ki he fonua ʻo e talaʻofa, telia naʻa nau hiki meia Sihova. 90 e ngaahi Saame, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻEiki, fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ʻe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata ko e meʻa vaivai. Pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. He ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vilianga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave, pea tau muna. Ako mai ke mau fakafuofua pehē ko homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. ʻE hā hoʻo ngāue ʻi hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻĒmeni. Samuela Penitani. Jack Smith Lako. Kuo ne folofola mai, fuʻu lahi ʻeku kelesi ki hoʻo meʻa. ʻE toki hā hono ivi kotoa ʻe tuʻu he vaivai. Ka ko ia, ko e tā te u fili muʻa ke fai ʻeku kole vaivai ni, koeʻuhi ke hifo mai ʻa e ivi ʻo Kalaisi, fokotuʻu ʻene tāpanekale ʻiate au. Ko e himi 668, himi veesi fakaʻosi. Sīsū ē, kuo lava hoʻo ʻofa, hoʻo ʻofa ne fai ki he palakūfau. Mau lioa maʻa e ʻAfiona, nofo ʻo tali hoʻo ngaahi fekau. ʻEiki Sihova, hoʻo kelesi mo e meʻa ʻa e ivi ke tokoni mai. Mau ikuna ʻa e tau ʻa heli, tā uafi, he tau ʻoku fai. Taimi eni kau ʻaʻahi, ʻi ha ʻaʻahi, mole, taimi eni, ka Taukei mai koe ʻo taimi eni, mālō. Mālō. Mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he taimi ni. Mai mai mo e ʻOtua. Ke mālie pē ke hoko ke kau ngā fono. Mālō. Mo e, nā lea ko kui ʻa eni, ko e meʻa ko e kau e ʻOtua ke mai mo. Mālō. 2 Tīmote, vahe 2, veesi 3. Loma, vahe 12, veesi 3. Mālō. Ko ia te ke kātaki ʻa e ngāue faingataʻa, ʻe taau, ko e tangata tau lelei ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku naʻa ikuna koe ʻe he kovi, kae ikuna ʻa e kovi ʻa e lelei. Ulu ke ai ki piki koe ni. 544. Ke ʻoatu ʻa e fakamolemole atu ki he tamaioʻeiki ko ena ʻoku tuku, ʻoku kei loto fanongo pē. ʻOku fiefia pē ke kau he kau taliui ʻo e taʻu ni, ke talaloa ʻa e anga ʻetau fononga. Pea ʻi ha niʻihi ʻiate kimoutolu, kau fehuʻi, kau ʻaʻahi, ʻoku te ui atu, fakamolemole, fakamolemole. Sea, ʻoku ou pehē mālō ko e kakato ia, ikuna ke Ua ke fakakakato ʻa e ui ʻa e setuata, pea mo Siouli. ʻOi, Sea. Ko e pē angahala ne tala ki Vanuatu. Kae hao pē muʻa ʻi ho taʻataʻa ia, mate ʻa pau. Moʻoni ka toli au, ʻi ka ʻi Vanuatu. Ko e hingoa ko Leni Siouli. Mahino pē ke palaku. Ka naʻa ku ongona e lea, ko hai ʻe ʻamu au ki ai tali? Ko e ʻEiki, fekau ia. Sea, ʻoku ou tuʻu fakataha. Ka mo nautolu ʻikai lava mai he ʻaho ni ke fakafofongaʻi ʻa e fakaʻosinga e taliui ko ē. Mau taliui ko au moʻui he ui ʻa e ʻOtua. ʻOku fai maʻamautolu he ʻaho ko ē. Pea fakamoʻoni ʻene talaloto ʻoku fai he Saame 119. Ko e ʻuluaki e veesi ʻoku pehē mai: Monūʻia ka ko ia ʻoku haohaoa hono ʻalunga, ʻoku ʻikai te ne fou ʻi he lao ʻa Sihova. Fakamoʻoni ki ai ʻa e punake, 603, ko e fakaʻosi ʻo e veesi. ʻEiki, liliu au ke u tui ki ho poto, kae faingofua ke u talia. ʻE hā hoʻo finangalo ia. Sea, ʻoku pehē ʻa e taliui moʻui. 72 ki he 18. Fakamālō ko ʻetau ngāue Sea. Kae hili pē muʻa ia, molemole ʻetau hiva. Kau pē toe ʻetau hiva. Tau kakato ʻetau paʻanga ʻe fatongia ki he Sea. Tokolahi kau tali ui. 2018. Feʻunga mo e kau tali ui ʻe toko 38. Tali ui moʻui, ko au moʻui, ʻe toko 32. ʻI ai e toko taha, ʻi ai e toko nima. Sea Potuʻatu. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ʻetau talitali moʻui ʻa e ngaahi koloa, mau fakamoʻoni he ui ʻa e ʻOtua he ʻaho ni. Mau kau fakataha mo e Setuata ke fakamoʻoni atu ʻa e fuʻu koloa kuo mou lilingi he ʻao ʻo e ʻOtua he ʻaho ni. Ke tau fakamoʻoni, ke tau puke maʻu. Pea hoko atu ʻa ʻetau fononga mei he taʻu 2018. Ko ʻetau kakapa mo ia ki he 19. Ko e fononga ʻa e tangata ko e meʻa vaivai. Tauange ki he ʻOtua ke malingi mai ʻa e kelesi fakakoloa kiate kimoutolu ʻi he ko eni. Pea fanongo mo ia ki he taʻu foʻou na, ke tau toe aʻusia ʻa e taʻu tali ui mo fakakoloa. Fakataha mo ia, ke fai atu e lotu ko eni, ke tāpuaki fakataha mo kinautolu kuo ui ʻe he ʻOtua mei he ko eni ki he kahaʻu. ʻE ʻOtua, kuo mau koloaʻia he tali ui moʻui kuo mau ongona. Ka moʻoni ʻa e punake, ʻa ʻenau tali ui kuo fai mai mei loto tatau na ē, naʻe fēfē ʻenau hao mai. Nau talanoa, ko e taʻataʻa ʻo e Lami. Ko ia e koloa kuo nau hao ai ki he moʻui taʻengata na. ʻO meʻa noa mo fakakoloa ngaahi leʻo kuo ʻikai he ʻaho ni. Ka ko e ngaahi leʻo eni kuo nau hake atu mo ʻenau fakafetaʻi. ʻEiki, tuku ke pehē ʻi he ko eni. Pea hiki mo ia ki he kahaʻu na. Pea fai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. Tāpuaki mai ā, pea ke tali ʻa e ʻofa lotu mo e hū kuo mau fai atu ni. Kalaisi ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. māmani, lotu ki he Tamai, fai hono lavakiʻi. Ko e ke himi hono ua, veesi 2, veesi ʻuluaki, mo e tolu e veesi. Papa te nau malanga. Hono ua e folofola himi te tau toe hiva ai, hono 561 e himi. 561, mou kātaki pē hake ke tau hiva. ʻEiki, kuo tō fā e kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke laka ʻi au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke laka ʻi au. Tuʻo lahi hoku ui, ka ʻikai te u tali atu. Sīsū, toe fai hoʻo kumi, ʻi hoʻo ui au, ui au, ui au, ʻi hoʻo ui, ui au.